nelitum rat aphan kethan ta. Lasi kethan tap ta isi alimit do. Kachobai ta isi apor lo, abatai batai tharve kethor ta jor-onglo pulote non dak Somon Ronghang arong pen chenglo. Sabrasing Rongphar arong angton nangdunja ason pini dak bang suri sirse APHLC atum pini dak che-osi ilitum Team Karbi Anglong mate BJP along klemrap-et nangkerang ke alangtum kachobai abatai batai ong. Keche kebi atum aphan amen thare chipu. Konatsi kangthar-et, paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke separate electoral rules katiya ke provision do. Dak ke bang akhei aphan thare chipupe. Je People Representative Act 1950 ateng ke nangli jongsi India asolo pulote nangli ke voting right lohok ta dolo. Amen than un-e. Hadak kethan ni dak peklang tha. Lasi alam aphan pulo. Neli pulo J I Kathar aphan. Je neli open public interaction. Rat athengno chedan na, nangli kopi ma rat aphan kethan ta alam an. Rat along neli dan hopipo. Hokpet alam si nelitum than nangji. Laso ateng pen ke neli along along a constituency public interaction bilo. Dak ta Korkanthi along nangpilo. Ta J I Kathar vang hai ma. Vang hai he kong ni. Vang hai he. Ame an ame ne. Ne pini ta dak rat ameipi along neli ningjelo. Penap penap tika J I Kathar nelong open ta lo. Banghini pet chedi pet ta rat athengno. Nangli rat aphan kethan ta alam angse si. Je kapamangji alam angse si rat aphan kethan. Non ke paragraph 20 dak ke ateng pen ke Sixth Schedule area. Dak ke non tribal atum ke election thurlongle ta. Konatsi paragraph 20 ke ketok ke. Election kethurlongle pu alam ave. Paragraph 20 along ke Sixth Schedule area pu. A, B, C pu do. A ke North Cachar Hill District, B ke Karbi Anglong District, C ke Bodoland Territorial Area pu. Rat aphan kethan ta ton nangli. Te dak ke inglong asot ahavar pa lake tokdak lo. Tokdak aphi seta alangli abang pilo ma. Dak ke inglong aso ke tribal area lo. Dak ke tribal atum an ke dolong lo. Dak ke Karbi land pu kalidet ke. Lasi o, Manipur pen kevang a-Kuki atum nangdolongji, hu Jharkhand pen kevang Adivasi atum ta nangdolongji, longle pherang nanglongji pu neli kroikre, dak ke tok dak paragraph 20 ke, dak ke APB along si tok, Karbi Anglong District pusi pu. A ke North Cachar Hill District, B ke Karbi Anglong District pusi pu. Karbi pu tok an. Hala paragraph 20 along. Kalima kalang Longkris Tisso lake LLB pass lo. Tribal land pu ketok ave. Dak ke Karbi land pusi tok. Lasi ke-ongdung a-Karbi atum ta kroi nangkedon nangli. Neli ke kroikre. Dak ke Karbi land dak ke dak ke. Ako hu. Kuki pen, Manipur pen kevang Kuki atum aphan chak, lasi atum aphan chak thekthe neli ke along le kejoi kepi aphrang, kedo neli chinine, neli CM dotik ke, halatum aphan longle pherang ajakong neli pipe pusi latum aphan pachinilo don nangli. Lasi election thurlongle son lo, hadak ke A B C pu do. A pilo ketok, close it lo. Hadak ke nangli jongsi India citizenship lo pulote. B, nangli jongsi nang arta ningkan kora pho lo pulote. C, nangli jongsi voters lo pulote, nangli council election ta chopatai dun longlo. Tokdak dak, ketokdak ajoine si aphrang ASDC do, ora sorkar do, je hadak Chinthong pen Dil Bahadur Chetri thurdunlo. Diphu pen Dilip Sur thurdunlo. Non Chomang Kro kehai dojo. Alangtum case pilo, seta case send High Court. Non ta Pawan Kumar, lapen ke Mukut Mahanta, lapen Madhurjya Tiger Phukan, alangtum aphan case pilo, case send APHLC atum. Alangtum haidet si non ta MDC dobomlo Pawan Kumar ta. Rat aphan kethan ta don nangli. Seta non 125 Sixth Schedule amendment lo pulote, dak ke seat 44 angbong pen ke, seat 34 ke, inglong aso atum si thurlong chotpo, bang atum nang thurdunlongle. Aphi hala seat 50 ta, seat 10 ta, hala ke open for all, inglong aso atum nang thurlonglo, lapen thoi aso atum nang thurlonglo, sob thurlong. Hala ke kaike tame, mo pirthe rubretik, sining rubretik, chiklo arni jongtik ke, Karbi Anglong along ke, dak ke, ilitum Karbi atum si chocho verpo. CM Karbi atum si manverpo, lapen ke ko chairman lapen parta. Ako, autonomous state atum si longdetpo seta, Chief Minister ke dak ke, Karbi kurpho atum si dopo. Ejang, Trungjang, Lijang, Hanjang, Tungjang. Latum si dopo don atum. Lahai kethan ta don atum. Lasi, neli kipuji abang ke, lason kethan ta pasai angdeng ke, J.I. Kathar ta ington. Kangton, mo monit atum nangthok jaji, nang-ejim jaji nangliphan. Mandone ke election. Mandone Sunday school ra ta helo pupo. Kachingthur asai angdeng, solar project ra ta helo. Bridge le ram ta heno, lasi dak bridge ketangte adim, neli order pilo dak ta, neli bridge kimpo nangtum timber bridge non prapjin pen, neli dak kodon biso non order pilo. Hala RCC bridge ta dopo. Don mangli atum, kachingthur asai pen chenglo. Delhi pen, Dispur pen, council pen kelong, dak kejoi pen, sang ration card kipi kapiji, lapen non nangtum nelitum ta, nangtum matharang le, Orunodoi nangtum longledetji pu kali, nangtum ta Orunodoi ta longji. Ration card ta longji, self help group atum akejoi pen, dak 10,000 kep, halaso avarsai ta nangtum longji. Lapen anpar tame, nangtum theklonglo, je dak, ilitum asorkar kedo ahut, non PMAY. Ilitum Amarsing Tisso akehai aphan ilitum kadokave, ilitum thurpak pen, i-recharge nangli alam nangthandet terapi. Alang alam nangthandet terapi nangtum recharge. Alangli, ilitum vote pehailo, lakh isi ra suri phokep ra apato. Alangli chechaklo, je nephan jongsi nangpehaidetlo pulote ajingding klui pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao, halaso hemprek, hala hemprek abang ne parliament along kapejunji aphan ne pherere pin pen arjap thip pen ne ningjedunji. Nombor isi. Nombor hini abang ke, nephan nangpehaidet pulote neli dak keduk kelak atum, hem rit kachuki mune, tangka poisa kadore ajoine pen, halatum ti lapen ke rod, cement kachedai ave atum aphan, neli PMAY ahem, ne dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong nangvanpiji. La hini alam chak pen, alangli haidet pen aphi, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong pangrumpet pen, PMAY ahem, 30,000, alangli non nangvanpi atum abang itum, 30,000 non nangvanpi. Hini abang ke, alangli chukadamtang along, parliament along, alangli pherere pin pen, arjap thip pen, je hemprek amen pen, dek penang kithi kejang atum, nopei po nopei atum, laso pirthe pen apran dam nanglo. Laso pirthe pen chekak nanglo. Laso alangtum aphan aning kapangsam lapen Karbi Anglong arat keman, halaso kapejunji aphan, alangli pherere pin pen, Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah, Minister kedo-an, MP kedo-an athengno, Article 244A nang-implement pipet nangji pu alangli ningje dak apot, kadokave pen dumi kada. Vote pinangne. Don marli atum, সন্মানীয় ৰাইজসকল, টকা পাব চিন্তা কৰিব নালাগে। যিবিলাকে অৰুণোদয় পোৱা নাই, সেইটো আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। যিবিলাকৰ ঘৰ পোৱা নাই, আমাৰ MP ডাঙৰীয়াই এইবাৰ আপোনালোকক PMAY ঘৰ, আপোনালোকে জিঅ' টেগলৈকে কাম কৰি আছে, সকলোৱে PMAY ঘৰ পাব, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। আমাৰ চৰকাৰে বিনামূলীয়া এডমিশ্যন, বিনামূলীয়া কিতাপ বিতৰণ কৰা, বিনামূলীয়া চাইকেল দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি Matric pass কৰিলে যে ছোৱালীবিলাকৰ কাৰণে মাহত তেওঁলোকৰ 1000 টকা পাব, higher secondary pass কৰিলে 12,500 টকা পাব আৰু BA pass কৰিলে তেওঁলোকে 25,000 পাব। তাৰ পিছত MA pass কৰিলে বা BA pass কৰাৰ পিছত তেওঁলোকে যদি কোনোবা চাকৰি পোৱা নাই বা MA পঢ়িব, তেওঁলোকৰ কাৰণে এবাৰ বাজেটত প্ৰত্যেকজন ষ্টুডেণ্টৰ কাৰণে, ছোৱালী হওক, ল'ৰা হওক, 50,000, 50,000 আমাৰ চৰকাৰে দিব, আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই দিব। Suri phoke phoke. Don mangli atum. Lasi nangtum ta, ilitum jat asai angdeng pichunji pusita government si pichunji. Lasi nangtum pini theklonglo, Karbi Anglong, dak det kali, dak Rina constituency tame, Angsia tame, Amreng constituency tame, bang 300, laso aphrang Langhemphi along bang 1000 sose alanglitum nangjoin dunlo. Laso aphi ke Jirikindeng along hala nangjoin dunlo, bang 400 do APHLC atum nangjoin dunlo. Arnisi ke Amreng constituency along Rina Terangpi patir piponsi bang 300 sose APHLC atum JOC ilitum BJP along chepa-ok dunlo. Laso thaksi atum iat tame neli both Nagaland border si do, APHLC pen che-o pen, Congress pen che-o pen, bang 1000 sose ilitum BJP along chepa-ok dunlo. Dhansiri along tame bang 1000 sose APHLC klembang atum che-o pen BJP along chepa-ok dunlo. Diphu along tame bang 300 sose APHLC che-o pen BJP nangchepa-ok dunlo. Dak Socheng constituency along nangtum theklonglo, bang 2507 abangphu bangphi atum APHLC che-o pen BJP nangchepa-ok dunlo. Non ke Singhason constituency along non prapjin pen 23 pen 25 adak, dak ta bang 300 sose APHLC pen che-o pen BJP along nangchepa-ok dunpo. Non Rongkhang along bang 400 sose, non 25 pen 28 adak along APHLC pen che-o pen BJP along nangchepa-ok dunpo. Neli constituency along non neli hem angbomlo, akute aset si alanglitum tame ilitum BJP along chepa-ok dunpo. Pi apot lama tharve kethor ke abatai batai jorone. Kali mena nangtum nanglitum. Non neli tovar tiar ko pu nanglitum pen apangdak ponelo. La tiar ko pule neli tiar je pulote, mo ke nanglitum ta next ke, laso Tuliram ke aphan ke bisa nangli pon ke. Kroi nangli pon ke. Kali mena lasi neli keklemji, keklemji, klemvekji nangtum pen apangdak ponelo. Non nanglitum arve ta kejanglo, apor ta dolo, ilitum Karbi Anglong hemprek kahang ko modak, development akam ta klem bom modak, voreng varsai kelongji aphan asai angdeng ilitum klem bom modak, don nanglitum, alanglitum APHLC atum kethan alam jongsi chethanji pulote, pino ve chopangthang musi le atum jumile. Athema rat aphan kethan ta balang se English pen pulo half truth. Mane atha than mo di. Hindi film le balang lang le, pidu chena de di hai. Lasonsi kethan ta balang se. Lasi don nanglitum, ilitum ning isipet pen si do nangji, ingthin isipet pen do nangji, pini, tin Karbi Anglong atum mesen, pu ajoine si nangtum theklonglo, thekser, thekser, abangphu atum tame, ilitum alongsi, na, ilitum alongsi nangcherap dunlo. Directly no, indirectly no, nang theklonglo, abarim MP Biren Singh Engti, betai thomkep ra pho lo ke hai ta, CM ta manlo, te asopo ke, nelitum alongsi nangchetoi dunlo. Halata BJP lo klengdun Engti MLA abarim ta. Doctor Jayanta Rongpi, MLA ta man, MP manlo, CM ta manlo, sita alangli ta, ilitum alongsi budi sore pen chenglo. Kam jam nangcherap dunbomlo, ta alangli ke nangdunde pusita, asopo Doctor Mongmei Rongpi ke nangchetoi dunlo. Kali ma, Khorsing Engti, ex CEM lo, ex minister lo, tin Karbi Anglong atum keklem kedak, mesen, ahokpet atovar si rat aphan kethan bojoine si asopo ke Sarjeng Ingti ta nangchotoi dolo dak kon kungsi bela thurdun. Kali bela thurdun lo to. Sarjeng Ingti ta dak Sarjeng kami bu. Lasi lahai sai deng tu non Doctor Dhorom Sing Teron tu non. Ilitum non sila cherap dunbomlo. Alake BJP kali. Elwin Teron ta BJP kali. Seta thekser thekser atum ta ilitum Team Karbi Anglong alongsi nangcherap chetongdunlo. Timian mo mesen asai ane do nangji pini Karbi Anglong monsan dolo. Monsan dolo pulote kachingthur asai ane isi isi pen chunpo pu monit atum munthi pasiksi. Pini ke-ongdung arat atum ke ilitum aphan ahirjume nangpilo. Don mangli atum arve ta kejanglo. Nelitum kita arve kejang je, bak arve chechak nangkok tahai la. Lasi neli nangtum aphan nangchoningri abangke, ilitum Hemprek pen chenglo. Akaprek kaprek asai ante, kachingthur asai ante, kapachunji aphan ilitum non kevangji atum ilitum dak Korkanthi constituency aphan tame jok le ticket long pusitame, Raju Tisso kehai le ticket long pusita, mate dak Bipul Tisso kehai le long pusita MLA, mate dak Sundor Kramsa le long pusita, mate Khonsing Rongpi le long pusita, alang tame Ramsing Rongpi do alang le long pusitame, Toren Robo Motu thipo nore bhai. Nore. Ure Kesop Timung le long pusita, jok le long pusita, ba Dorsing Ronghang le chelong pusita pusita, ilitum party ajoine pen, development ajoine pen, foreign varsai ajoine pen, ilitum je kevangji abangke ongdung vote Korkanthi aphan pehai dunpo pusi choningri neli Jereng Tongkong Kalrong, Biswanath Song, Khulumbai, Mithila. Lapen ke 18 arni, aphrang ke 19 pulo Aron Barim atum. Aron Barim pulote hu Karbi atum dolo pupe. Karbi atum ta laso pirthe along dodunlo pupe. Chiklo arni dolo pupe. Halaso purthimi dolo pupe. Ilitum Karbi atum kirim bek adhorom lake ilitum ke Aron Barim, aki kapejok. Hemphu Mukrang, Pira Singja, hem hem arnam Hemphu arnam. Lasi kuning pen, ilitum pirthe keplang, arni keplang, chiklo arni keplang, purthimi keplang pen kedo, Karbi atum la dolo pu. Halaso pen kehok, kekroi adhorom lake, ilitum Aron Barim. Mane ke aphi chekenglo, mane ke Lokhimon dolo, mane ke ISKCON dolo, mane ke Christian dolo, seta ilitum Karbi atum, hu pirthe acheche, ke lake, kedodun ke, ilitum ke Aron Barim Karbi kapejok. Lasi, chuning pen neli pangtangsi, je ho, ilitum kirim bek adhorom, bir teta president atum kachethan chimung. Itum dhorom amei pi chuning ta dolo, non abangke aphrang ke pangdak ponlo, tarik 19. Seta, ilitum tarik 19 abangke huniba arni meme. Lasi, itum sang lang lojarlo, Hukurbar, 18 tarik arnisi, tarik 18 si, ilitum Aron Barim amei dopo, lasi, dak ke, akaprek kaprek adhorom do tahai, seta, ilitum, hu pirthe keplang, longle keplang, purthimi keplang, chiklo arni kedo pen kekroi adhorom, halaso adhorom, bonsai amei doji Diphu along, gari nangpataipo, Korkanthi along kedo-an atum ta, nangkachetong nephan si choningri si, neli Jereng Tongkong Kalrong.